Seekor kucing sedang santai-santai di atas genteng guys. Dan tanpa sengaja si kucing melihat seekor burung dan seekor ular yang sedang cincang. Dan tanpa berlama-lama si kucing langsung menembaknya. Lalu si kucing langsung memotong si ular menjadi beberapa bagian guys. Dan dijadiin parab untuk para burung guys. Tetapi disclaimer kejadian tersebut, padahal si burung meminta bantuan ke si kucing untuk menembaki si ular. Dan sebagai balasannya, si kucing memerintahkan si burung untuk mencuri uang di pasar guys. Waduh, bisa ogenya si kucing mendapatkan uang dengan cara kerjasama dengan si burung. WKWK. Oke guys, segini dulu cerita singkat dari si kucing. Nantikan cerita-cerita menarik selanjutnya.